Хайырлы күн, елдің төп телеканалында башқұрт тілінде хабардары студияла Закир Шарипов біздің бүгінгі сығарылышта. Сөйлі қатнаш алыш бойынша республика чемпионаты һәм біріншілігі өтті. Ярышта 150-нен ашу еш спортсы қатнашты. Башқұртстанның ММА Федерациясы ике тапқыр Советтер Союзы геройы Муса Гәрәев истәлегенә катнаш алыш буенча республика чемпионаты һәм беренчелеген оештырды. Сары алдынан Динамо стадионы нигезендә ММА үзәгенә асу тантанаһы үтте. Катнаш алыш спортчысы Венер Галиев отталык дәресләре бирде. Теманы хәбәрсебез Идел Алсынов дәвам итә. Давай, быстрее там. Старайся побольше, вот тут шорик ковер. На всю ширину ковра ковыркайте. Башқұртстанда теңе булмаған заман сазалды еш спортшылар күптән көтті. Юғары квалификациялы тренерлар, ринг һәм башка уңайлыктар һәм ошо залда хәрби самбо буенча 2 тапкыр дөнья чемпионы катнаш алыш спортчысы Венер Галиевтің офталык дәресләре бирүе спортчылар өчен икеләтә куанычлы. Тренировка такая, как базовые такие действия, которые ничего сложного. И просто уровень подготовки пришедших разный. Понятно, что которые серьезные ребята, для них это просто повторение, они это все знают, а для начинающих это многие первый раз. Был удивлен очень, когда увидел, конечно, очень шикарный зал. Если бы в наше время были такие залы, может быть, и результаты другие были. А зал просто, ну тут все есть, что нужно, в принципе. Хуңгы елдарда республикала зур үсеш алган спорт түрі яңы үрдер яулай. Беренче алысында Башқұртстанның ММА Федерациясы клубтары республика һәм Россия кимәлендә танылу алган тистеләгән чемпион үстерде. Каждый, кто приходит в зал, начинает работать над собой, он в жизни ему намного проще будет потом адаптироваться, возможно, где-то проходить какие-то сложные этапы намного проще, потому что он уже знает, что за всем стоит труд. Чтобы достичь каких-то определенных целей в жизни, нужно очень хорошо потрудиться. И над собой, и над этим делом. Поэтому здесь формируются цели и формируется характер. Артабан Динамо стадионында Муса Гәрәев истәлегенә арналган ярыш башланды. Башқұртстанның төрле район калаларынан барлыгы 150-нен ашу яшь спортчы көсен һанарга килгәйне. Оештыручылар билгеләүенчә, ярыштың төп максаты ул яшьләр арасында сәламәт тормышты пропагандалау, спортка алыктыру. То, что мы сегодня видим на комплексе «Динамо», это уникальное событие, когда открывается такого уровня зал ММА, зал смешанных единоборств. И мы сегодня видим, насколько много спортсменов с желанием приходят сюда и занимаются. Конечно же, это дорогого стоит. Но мне, как руководитель данного объекта, вдвойне приятнее то, что сегодняшнее мероприятие мы можем лицезреть именно здесь, именно сейчас, именно с нашей полноценной республикой, с нашими руководителями нашего региона, нашего города, нашего спорткомитета. Сибай калаһынан килгән Айтуган Янтурин катнаш алыш спорты менән ныклап ярты ел самаһы шөгыльләнә. Иң мөһиме теләк кәрәк ди ул. Мен спортта бер ел соревноваться йөрим. Был еңел булды. Мен веста мен һәйбәт булышам, но уның хатаһы ул менә килде, үтә алмай атка ятты. Шамига утырып кулын хандырга алдым. Беренчелектә 12-17 яшьлек үсмерләр һәм 18-20 яшьлек егетләр катнашты. Күсергәнешле алышты карага тулы зал киярмәндәре йылгайны. Ярышка килә алмаусылар Башқұртстан 24 телеканалында сараны тура эфирда күзәтә алды. Елдан-ел был спорт түренә яшьләр арасында кызыксыну уянуы куанычлы оештыручылар. Это соревнование как раз должны подтвердить, что на защите Отечества могут только люди духовно подготовленные, физически и нравственно подготовленные и, естественно, всесторонне подготовлены, как обычно патриоты нашей страны. Оештыручылар әйтүенчә, яшь буынның ошо юнәлештә үз итүе уларны физик яктан ныгыты һәм сәламәт яшәү рәвешенә өндәй. Еңүчеләр артабан Волга-Бой федераль округында Россия кимәлендә үтәсәк ярыштарда Башқұртстан данын яклаячак. Патриотизм темаһына бәйләп үҙебеҙҙең геройҙарҙы белһендәр һәм үҙҙәренең ҡайҙа йәшәгәндәрен, ҡайҙа тыуғандарын һәм беҙҙе кемдәр шундай матур күк йөҙ бүләк иткәндәр, шулар шым тыныс йоҡлаһандар өсөн бына шундай бала-сағаларҙы әҙерләргә дип уйлайбыҙ инде. Төнгә тиклем дауам иткән ярышта һәр спортсы үҙ наградаһына лайыҡ булды. Идел Алсынов, Рөстәм Лоҡманов, Вадим Исламов, хәбәрҙәр, Башҡортостан.
Хәбәрдар сыгырылышы тамам, һеҙгә уңышлы көн, һау булығыҙ.